Oh, tuh nyanu ngancang aji. Oh, gitu. Eh, BTW né jadi, Oh, ngaé kerepoké. Sing asa nangon, di sana ngaba buku onyang. Apa sing aba to buku yangé? Tuh, angkat itu aku sing aba. Eh, masuk, eh. Men kéto ragané nongkrong gén yuk, dong ngaé kerepok. Gas gén. Oke. Aduh, apalagi ini ada gosip terbaru loh. Kén, kén. Ini nih. Ih, halo, Ji. Kan, kan. Ih, oh, né baru dibi tepukin. Oh. Aduh, oke. Bener-bener, guys. Ini periksa. Eh, raga malunan nah. Orahina mulih aja aja. Oke, oh, malunan. Nah, nah, ada yang ada. Dadah. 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 Dadah, Tura. Dadah. Aduh. Aduh. Mi mulih, Mi, besanja cang unan mandus. Gila. Mi mulih, raga mulih malunan nah. Nah, ada, ada, nah. Dadah. Dadah. Oh, dadah. Dadah. Eh, cang mulih lu mana? Apa aja bangku? Mulih. Gung ikan aja pedidian ini. Itu ada. Oh, dalam di dalam. Cang ada. Halo, Aji. Oh, Aji sing ngidang alih. Oh, nah, nah, sengkén. Oh, nah, nah. Bé, Aji, aku né sing ngidang alih, no. Main ada né mulih. Sing engkén, no, sing ngerepotin. Sing. Oh, nah, sengkén. Yuk, oke. Stop, stop, stop. Kok dini kan? Heeh. Makasih nah, hubungan tuh aku mulih. Nah, sengkén. Sorry, bo ngerepotin. Sing, mani ngidang pesuin ajak ke alun-alun. Oh, ke alun-alun. Mani ngidang sih kayaknya. Nah. Mani jemput, jemput ya, nah. Oh, nah, nah. Oke, amen kéto aku mulih nah. Dadah. Mabar, Mi? Mana? Woi, udah deh, woi. Gas. Udah nih. Biasa, mabar Mobile Legend. Oke, nah. Nah. Menang kalau tuturang maksudnya. Tuturang apa? Kéné, nah né, raga nak demen kén Gung Ika. Hah? Demen ajak Gung Ika? Oh. Maksudnya? Cang demen masih ajak ia? Wih, waktu sekat ya. Cang sudah beli jaja, Pak Seru. Yuk, yuk. Eh, jaja, jaja apa beli? Eh, weh. Weh, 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 nggak hujan nih. Was Cina. Sut nyama ajak cang. Oh. Nak, naik ke tuh? Tuh, tiba-tiba kike uang di paling. Nah, sabar ya, tuh sangat tahu bingung. Eh, saja, jaja apa beli? Nih, besek jaja gitu, musik. Mas, duduk saya, saya beli juga. Hai. Hai, ayo. Ayo. Yuk, oke. Aduh, kebesan dini. Nah, kanggoang sing tongos lén, Bin. Emangné Lélé kok ngomong apa? Kok ngomong sesuatu ya, Gung Ika. Tapi takut ngomongnya Gung Ika. Sing, kén ngomong gén, santai. Raga nak demen kén Gung Ika. Gung Ika nyak dadi tunangan ragané. Yan nyak, yuk, cuma sik. Aku nyak kok dadi tunangan kamu nih. Seken nyak. Tapi raga lén kasta. Sing kén aku takut sing restuin. Sing kén kok, dan aku ada yang adengin minta restu ajak Aji, ajak biang aku nih. Siapa tahu raga nih jodoh. Yuk, ancang lu nah, kalau puas. Jalaning tresna né sehidup semati. Da buin ada rasa ragu di hati. Hidup mati beliné wantah adi né asiki di hati. Wéh, Kita nak ngujangin né wé, gabut san. Sing nawang tutur puyuh sing ada gaé. Raga nak nu main. Ah, cak to. Mager san no. Gung Ika ija nah. Eh, saja ija Gung Ika. Eh, aja, Gung Ika ija. Né kan apa deh? Kan udah nih. Ya, aja jadian. Sing orang-orang. Coba keteleponnya, Bu, keteleponnya nih kalau. Halo, Gék Rani. Halo, halo, Gung Ika, Gung Ika ija né? Ayo, bantiang. Oh, sorry nah, aku sing ngidang nongkrong, soalnya aku nu gelem. Oh, Gung Ika gelem lo? Béh, oh, nah, nah, sing éngkén. Ngal sempurna, Gung Ika. Makasih nah. Oke deh. Dadah. Gung Ika gelem, eh? Gelem? Oh, oh. Mai ke yuk. Mai ké. Ada kan cepat kan? Né kén. Bareng dah aja tuh. Anturan kén. Ada urusan. Terus aku yuk. Oh, yuk, gas. Yuk, yuk. Mau kita yuk. Ini lagi kan? Eh, barosek, barosek. Eh, ini nggak. Hati, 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 hati. Sekan ci matunangan ajak ya. Kan, jangan dong. Kan ba orang cang yén ci matunangan ajak ya, suud raga nyama apa? Jipang engkek sedih, ha? Eh, sajit, Pak. Jangan, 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 jangan. Woi, jam ya, kan, Bit, weh. Weh, tiba ya, kali, kali, kali. Kali, kali. Eh, ci, Pak. Weh, weh. Weh, weh. Eh, ci, Pak. Biar ya, cang sing bakat Gung Ika. Sing kén. Wih, kalian ini sing terima, cang. Yo, yo. Kalian ini sih. Deh, terima nah. Sut, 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 sut. Pang tawang ci lah, iya, ulian iya, cang sing bakat Gung Ika. Eh, hah? Woi, woi, woi. Sut. Kenapa sih kalian nih? Orang cang ulian iya, cang sing bakat Gung Ika. Deh, bakat ah. Weh, sut. Apa maksudnya, ha? Weh, sut deh. Sut, raga ini kan matimpal loh, ngujang ini. Baja, bahkan kita bisa menyama. Apa menyama yén tawang kéné cang sing nyama aja? Suud, suud, da nak kanti usah men tresna kéné gén nyama raga né. Aja. Gén sih kalian. Eh, suud, suud. Suud. Aduh, yang kéné bubar gén, Bos. Aja. Males gua aku. Weh, terserah gue. Terserah gue gén, gue itu. Pasti. Hah? Lik, lik. Om Swastiastu. Swastiastu. Ya, ada Gék Rani jak Putri ngalih Gung Ika. Nggih. Tegak, tegak, tegak. Gung, ada timpalé, Gung. Gelem né uling ibi. Oke. Nggih. Hai, Gung Ika. Udah ke dokter kok. Ubo. Eh, mesti ngapa gitu? Udah. Nah, repot-repot. Sing nih. Gelem apa? Ah, cuma meriang gén. Sing éngkén kok. Oke. Cepet sembuh nah. Tinggal disemangatin ayang ya. Iya, soalnya apa? Aduh. Si ada gitu aja. Kawal lu jebos sama gitu. Keluar soalnya. Udah. Dadah. Makasih nggih, makasih. Nggih, pamit, pamit nggih. Makasih. Semangat nggih. Nah, ke kamaré balu, Gék. Nah, Bu. Eh, nyén apané né? Timpalé, Su? Oh, nyén apané, Gék Rani? Oh, nah, aba, aba, Gék. Nyep sih mai bisa ya. Swastiastu. Énten Gung Ika? Énten, énten, Pak. Oh, nggih. Suksma. Nggih. Yéh, ada turah ajak Déwi. Swastiastu. Alih nyén, alih Gung Ika. Nggih, Gung Ika. Negak lu, negak, negak. Nggih, Bu. Harus Gék Rani mai, timpalé. Gék. Ada turah loh. Hai. Gelem né uling ibi. Oh, gelem. Oh. Apa lu nih? Tuh. Meriang gén sih, sing éngkén kok. Dini lu nah turah kenyampat malu. Oh, nggih, Bu, nggih. Swastiastu. Énten Gung Ika? Énten, Mas. Oh. Swastiastu. Swastiastu. Yéh, timpalé Gung Ika nih. Nggih. Oh, tumbén tepukin uli ija, Gus. Makasih. Gung Ika. Oh, uli kadung. Nggih. Niki pun, Bu, tunangané Gék Ika. Oh, seken tuh, Gék? Ten, Bu. Ah, sing éngkén, Gék, Bu kelih masih, yang penting ingat, da matunangan jak anak jaba nah. Ah, apa? Gus nak jaba? Nggih. Eh, kéné, uyut-uyut kéné deh. Néro, masa panaké matunangan jak anak jaba, Pak? Wah, di sing ngerti pisan. Eh, Gus, ampun, ampun, Pak, Pak, ajak panak tiangé mangkin nah. Tapi cang seken nika sareng Gung Ika. Ah, sing ada unduk kéto, masa panak tiangé ora nyerod? Cek. Ini mun gitu, yang pamit nih. Mucisan, ampunang ben apa-apa ajak panak tiang, eh. Ini kecak apa ini, yo? Agaknya sih, saya cabang apa ya? Ih, Lelet, besok mana ikau? Halo, dong. Ih, ih, engkén nih Lelet tuh. Engkén sih Lelet tuh. Tawang. Apa ini, Lelet? Swastiastu. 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 Nggih, nggih, nggih. Swastiastu. Ya, Gek Rani. Apa ini kecak, go? Mara tepuk ini. Ini apa ini, Rom? Nggih, suksma nggih. Nggih. Eh, engkén Lelet tuh? Lelet Gus ini mara tuh? Ah, dia berunguang tuh. Dia inget ambil. Oke, punten pamit. Pamit, nggih. Ya, pamit sareng Gek Rani. Nggih, nggih. Suksma nggih, suksma. Nggih. Gung Ika. Suksma. Ilang, ilang makejang, ulian rerama, adi sing restue, pertemuane. Gus, ini ada apa? Eh, Gus, apa ada panak tiang mangkin, ah? Asa duduk gitu, masa panak tiang udah nyerot? Sane mawinang tresna kepalasan. Swastiastu. Swastiastu. Yé, ada turah, ngalih Gung Ika. Nggih. Oh, negak lu turah, negak, oh, negak. Nggih. Gek, alih aja timpalé, Gek. Nggih, Bu. Nini lu ngoyong lah turah. Oh, nggih. Ke tengah lagi. Eh, turah, engkén turah? Oh, sini engkén orang. Baik, engkén namanya? Sebenarnya ada keluaran aja kan. Orang apa? Akhirnya nyak tunangan aja ya. Hah? Tunangan aja akan nih. Ah, aku sing nyak pokoknya. Suba atiban liwat, onyangan suba pada lulus. Onyangan sampun nyalanang hidup soang-soang. Ring kampus, Gung Ika matemu sareng Gung Mas. Ia sesai bareng ajak Gung Mas. Ulian makelo-kelo bareng, Gung Mas lan Gung Ika saling tresna. Lantas, Gung Mas wanén ngajakin Gung Ika nganten. Lan Gung Ika nrima lamaran saking Gung Mas. Lantas, Gung Ika ngajakin timpal-timpalné di grup reunian. Lakar baanga undangan nganten. Ben, Ben, Ben. Ih, jago Ika lén tuni sing teka-teka nah. Nanti aja sih teka. Hai. Iya, Gung Ika. Ih, tuni aja. Oh, ngomong dulu, oh. Oh, sorry nah, dari ngantiang. Ya, ajak nyantai. Oh, ini calon kenalan aku nih. Ibu-ibu nganten, oh? Oh, nak uli dija ya? Uli Munti. Oh, uli Munti. Adi kedék nih. Sing lucu soalnya. Oh. Ini ada nih tuh Gung Mas. Gung Mas nih timpal-timpal aku nih. Ada nih Putri, Gerani, Lelut, Dédé ajak Turah. Lamun apa, Bang? Jadi aku nih tuh ngajak kalian reuni nih tuh, soalnya aku ke ngebang kalian undangan, undangan aku menikah. Nah, teka nah, kita ada 1 minggu sih. Pokoknya kalian harus teka nah. Nah. Teka nah. Doain podo pang lancar, podo. Percaya nah. Selamat. Makasih nah, makasih, makasih banget nah. Makasih, makasih. Gua keluar lah. Bawa mau keluarin tuni. Kan, Ben. Sebenarnya ada keluarga aja ada. Masalah apa ya? Ini masalahnya tidak. Ulian sing bakat tresna di Gung Ika, kanti ini ragu ulian tresna. Saya kan mau keluar sih. Suud, Bro. Suud, Bro. Iya, betul. Sorry, nah.